Тербул дозайлы сенче варлыгыдыве чипельде решлизенчен пири. Она терес хадрли мелле, лайгу промала, шене цехта мала. Шакна дебе гурза ешлеше ельджи краюнинчи комбайн гужалыхра. Унда манын иштерстен был загурджеш. Бир Соловьева и кечул гаяллах улта тишетке урлыгашны. Хайвығы денде доярқыра тұрышны скер, тивишлы ганура булинде хынық начул паудать. Галина Степанова бата да Любовь Жирнова бабырлевзем иге агрегат шинде варлы халлашы. Эбір күнне хал керхи тұралла зыбырыппыр аксахарма. Икшер тонна яхын алла зыбырыппыр. Ну каштын күн вуну донна. Хужалыхра керхизене шул терен улчыр гектар шинде аксах варашы. Унбалли тата сутмалых икшер донны ытла марафон тада московский выдырдыхыр варлых хатырлене. Бізе не ядарлаза чемберди тада шербюри наука батепчев институте зенден күрсе келіне. Варлых хатырлесе ветіплен шлезе бұраппыр, мәжіндезе сене бір варлых па реестра Чуваш Республикинде Россия Федерациин варлых па шлеген хужалық сен шуденде бір лицензиле хужалық. Түрремі не бір институт сенден пызык репродукциялы бұрлық семізе кезе, хамарбанде лартса үстерзе, үтті құжалық сене бұрлық па, лайық бұрлық па демштер ептір. Бұрлық аллаған зем мүні ағадын шавыршы дәді. Лайық туғы жилесі бұрлыға мүлі сұвырнын жинді нұмай гілеттеші. Хызен ішіне явапла бұрнышлаған зен керхізен бәлі бұрлық қадырлесе жидерінде селіп ланзалар мамай келмес. Комбайн құжалық ра жүрхізене шитшір гектар жинде ақсақ варма балырдашы. Онда валет ата сұтмалық ұлтшыр донна яғын бұрлық қадырлемелі. Жүрхізен бәлі бұрлыға паяна қаллаза келетсене бұрнаштарашын. Республика ғыларым бәлі Алина Сусметова, Игорь Зверев.